السلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد اللهم صل عليه. الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد, dumateng warsanipun para rawuh, para jamaah pengawasan muliakan dinangkung Sayyidul Fadilah wal Karamah Sayyidul Habib Muhammad Najib Abud yang muliakan kula dhereki. Dumateng warsanipun para sepuh panjenenganipun Bapak Siswati, muliakan Bapak Toto Widanto, Ustaz Hambali, muliakan Ustaz Sanusi selaku Sayyidul Bed, Sayyidul Haja, muliakan sedaya rencang-rencang jamaah Majelis Raitul Nabi dalam rangka pengawasan setiap malam selosonipun ingkang alhamdulillah dalu menika saged kita awiti malih setelah kirang langkung 2 bulan, hampir 2 bulan kita sempat vakum mergi ngagem acara Safari Maulid, bulan Maulid saha pengawasan bulan Rabiul Awal. Alhamdulillah kita tasih pinaringan umur, pinaringan kesehatan saking Allah, saged ngerasaken malih istiqomahaken malih anggenipun kita ngaos setiap malam selosonipun ingkang dalu menika kita bika milai malih teng dalipun Bapak Sanusi. Mugi-mugi sedaya pikantuk berkah dan rahmat saking Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Mugi-mugi kita saged tetep istiqomah anggenipun nderekaken pengaosan setiap malam selosonipun sehingga kita saged nggadahi sangu, nggadahi kesaenan ingkang sangu menika mungkin saged manfaat fid wa dunya hatal akhirah. Amin. Salajengipun monggo kita terasakan daripada pengaosan kitab Nasaihul Ibad. Mungkin kados biasa kita waos setengah-setengah kali kitab Bulughul Maram supados imbang tasawuf kita ngagem Nasaihul Ibad. Adapun fikihnya kita ngagem kitab hadis sahih Bulughul Maram. Badan mugi-mugi kita saged nderekaken kanthi sae kanthi sekeca insyaallah kudur saking panggenan majelis menika kita membeto ilmu ingkang manfaat. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Bisanadil mutasil ilal Imam Yahya bin Syaraf An-Nawawi fi kitabih Nasaihul Ibad al-Munabbihat al-Istidlal bil Ma'ad ta'rif Syekh Ahmad bin Al-Asqalani wa bi ulumihi fiddar wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fiddaraini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqala al-hadiyah wal 20 wa an aliyin radhiyallahu anhu kun indallahi khairan nasi wa kun indan nafsi syarran nasi wa kun indan nasi rajulan minan nasi. Bismillahirrahmanirrahim. Al maqala al-hadiyah wal 20, makalah ingkang nomor 21. Makalah nomor 21 dingendikaken an Ali radhiyallahu ta'ala anhu. Disebutkan dari sahabat Ali bin Abi Thalib radhiyallahu ta'ala anhu wa karramallahu wajhahu. Beliau mengatakan kun indallahi khairan nas. Kun jadilah kamu indallah di sisi Allah khairan nas, sebagai sebaik-baik manusia. Kun dadiya sapa sira indallah ing ngersane Gusti Allah khairan nas ing sebagus-baguse manungsa. Wa kun inda nafsi syarran nas, dan jadilah kamu di sisi dirimu sendiri inda nafsi ing awak dhewe ni sira syarran nas ing elek-eleke manungsa. Wa kun inda nas rajulan minan nas. Wa kun indan nas lan dadiya sapa sira ngersane manungsa iku rajulan ing rajul dadi wong minan nas saking umume wong.
Terus maknanya ngeten. Jadilah kamu pribadi yang tatkala di sisi Allah menjadi sebaik-baik manusia. Akan tetapi jika kamu menilai dirimu atau sebagai pribadi dirimu sendiri, jadilah seburuk-buruk manusia. Dan tatkala bergaul dengan orang lain, di sisi orang lain, rojulan minan nas, jadilah seperti orang pada umumnya. Jadi wong sing umum ngoten. Ngoten maknane. Jadilah di sisi Allah sebagai sebaik-baik manusia. Kita berusaha beramal sebaik-baiknya sehingga kita akan dinilai oleh Allah sebagai sebaik-baik manusia. Terus kita nek lomba dadi wong apik niku lomba apik nang ngersane Gusti Allah. Sebaliknya, wakun inda nafsi syarrun nas. Adapun jika parameternya atau ukurannya kita, maka jadilah di hadapan kita sebagai seburuk-buruk manusia. Jadi nek kita apa Pak sih? Ini masih. Jadi nek kita mungguh awake dhewe, apike kita merasa jadi orang yang paling buruk. Melihat orang lain semuanya itu lebih di atas kita. Tidak memandang sinten-sinten. Pokoknya nek parameternya kita, barometernya kita, ukurannya kita, jadikan diri kita itu orang yang paling buruk. Orang yang paling jelek di hadapan kita. Yuk nek nang ngarepe wong atau di hadapan manusia yang lain, jadilah kita seperti mereka. Maknane umum ngoten lho. Ampun dadi wong sing nyeleneh. Nganeh-nganehi ngoten. Sok gaya-gaya majedub ngoten nggih. Majedub napa? Ya nyeleneh niku. Nek majedub tenan mboten napa-napa, kadang gaya-gaya gawe-gawe ngoten. Seperti kata Syekh Abdul Qadir Al-Jalani, qaddasallahu sirrah. Syekh Abdul Qadir Al-Jalani niku ngoten. Iki penting. Beliau mengatakan idza laqita ahadan minan nas ra'aital fadlahu 'alaika wa taqul asa an yakuna 'indallahi khairan minni wa arfa'u darajah. Jika kamu bertemu seorang ya, dari siapapun manusia, kamu melihat kelebihan dari orang tersebut. Misalnya delok wong soleh kata. Maka kita mengatakan dalam diri kita, oh, orang itu jelas lebih baik daripada saya dan lebih tinggi derajatnya daripada saya. Jadi weruh wong sing soleh, kita menganggap dia lebih baik dari saya, dia lebih soleh daripada saya, dia lebih banyak ibadahnya daripada saya, dia lebih tinggi derajatnya daripada saya. Jika kita bertemu sinten? Wong soleh. Terus idza laqita ahadan fa in kana saghiran, jika bertemu dengan anak kecil atau orang yang lebih muda dari kita, bocah cilik utawi cah nom ngoten. Terus kita ngomong hadza lam ya'sillah wa ana qad asaitu fala syakka anu khairun minni. Iki bocah umure cek nom, cek cilik, otomatis maksiate durung akeh. Ora kaya aku wis tuwa kakean maksiat kayak gitu. Nah, jadi kita menganggap anak itu lebih baik dari kita. Wah, dia lebih baik dari saya. Karena dia hidupnya masih sebentar, otomatis maksiate dereng kathah. Lah nek kaya aku misal nggih, maksiate sakeh, umur wis tuwa, saya tuwa kakean maksiate. Jadi melihat orang selalu dengan kacamata lebih dari kita, lebih baik dari kita. Niku nek delok cah cilik. Adapun jika melihat orang yang lebih tua, wa ikana kabiron. Nek ningali ketemu wong sing luwih tua, terus kita matur, hadza qad abadallah qabli. Orang ini wong sepuh, lebih tua dari saya. Otomatis dia ibadahnya lebih banyak dari saya. Kalau ningali Pak Jitu gimana misalnya, Masya Allah, yang sepuh ibadahnya luwih kathah tinimbang kula sing nem. Uripe luwih suwi, otomatis ibadahe saya kathah. Amin Allahumma. Amin. Jadi setiap ningali wong niku selalu kita
napa nggih husnudzon. Positif thinking lah nek cara basane mriki ya. Wong senepo. Nah, jadi selalu melihat orang itu lebih dari kita. Delok sing luwih tuwa iki mesti ibadah akeh, delok sing nom iki mesti maksiate luwih sithik. Jika melihat orang alim atau ningali orang yang merasa kita orang tersebut lebih alim dari kita. Kita lihat hadza u'tiya malam ablugh wa nala malam anal wa alima man jahiltu wa huwa ya'malu bi ilmi. Kita melihat orang alim, oh orang ini Masya Allah, dia lebih banyak tahu daripada saya, dia lebih banyak ibadahnya karena ilmunya banyak, otomatis amalnya lebih banyak. Jadi delok wong alim nggih ngoten. Ki wong alim Masya Allah ilmune oleh akeh, amale otomatis luwih akeh. Aja njuk delok wong alim lah, alim-alim tok ngamali ora mesti ngoten. Jadi husnudzonnya kita, dia lebih alim, otomatis amalnya lebih banyak karena pengetahuannya lebih banyak. Wa ikana jahilan qultu hadza asallahu bi jahlin wa ana asaituhu bi ilmin wala adri bima yakhtimu li au bima yakhtimu lahu. Jika kita melihat orang bodoh, wong awam, wong ahli maksiat ngoten. Sing wong nang dalanan ngoten lah nggih. Apunten misale wong dalanan, wong ra genah sing kita anggap wong ya nah ngoten. Maka kita katakan nah, ham. Bismillah. Oke. Terasa. Terus jika kita melihat orang yang lebih awam daripada kita, bahasanya ini wong awam, delok wong abangan, nggih. Wong abangan, wong awam, orang yang belum tahu apa-apa tentang urusan agamanya, maka kita bilang hadza qad asallahu bi jahlin wa ana asitu bil ilmi. Wong iki nek maksiat mergo orang ngerti. Dia maksiat karena tidak tahu dengan hukum, tidak tahu dengan ilmunya, maka dia maksiat. Sementara saya kalau maksiat, saya maksiat karena saya tahu. Lah sementara orang yang maksiat sementara dia tahu, itu lebih buruk dosanya daripada orang yang maksiat tapi tidak tahu. Jadi senajan kita ningali wong sing kita anggap wong ra genah ngoten nggih, kita tetep husnudzon. Oh kae maksiat mergo ora ngerti. Lah nek aku maksiat bendino mergo aku melanggar perintah Gusti Allah. Dia seperti itu Pak, pantas karena dia bodoh, dia awam, orang tidak tahu nek maksiat the member. Dan saya tidak tahu nanti siapa tahu dia yang akan mati husnul khotimah, sementara saya yang seperti sekarang tidak tahu akhirnya suul khotimah, kan gitu. Jadi ningali uang niku selalu dengan kacamata positif. Senajan wong ra genah niku wong. Oh kae koyo ngene engko kek malah dadi wong sing ahli taat, tobat, mantine husnul khotimah. Lah aku sak ngene seneng ngaji, seneng ibadah, urung mesti engko kek aku matine malah suul khotimah. Jadi dengan pandangan seperti ini kita tidak punya rasa takabur. Niki nglawan rasa takabur sih. Ada rasa sombong, tidak punya rasa ujub. Aku ngaji terus, aku mulang terus, aku bendino sedekah terus, aku bendino amal soleh kok. Tidak ada. Akhirnya kita tidak punya perasaan seperti itu karena melihat orang selalu lebih di atas kita. Nah terus nek ningali wa in kana kafiron, ningali wong sing kafir, maka kita katakan hadza asallah an yuslim fayukhtimu lahu bi khairil amal wa asa an akfur fayukhtimu bi su'il amal. Orang ini kafir sekarang, tapi belum tentu besok dia mati dalam keadaan kafir. Sementara sekarang saya menyembah Allah, belum tentu saya matinya dalam keadaan membawa agama Islam. Tinjuk senajan karo kafir pun tidak ada rasa kita merendahkan. Kula bali niki wau nek kita ningali
cah cilik, kita merasa kita lebih buruk. Kenapa? Karena kita maksiatnya lebih banyak. Nek ningali wong tua kita merasa lebih buruk. Kenapa? Oh, wong tua kayak mesti ibadai akeh, Islami luwih kasih. Delok wong alim, Masya Allah, ki wong alim mesti ilmune akeh, ngamali otomatis akeh. Delok wong bodho, wong awam, wong iki bodho awam le maksiat mergo awame, mergo bodhone. Sementara saya le maksiat karena pengetahuan saya, otomatis saya lebih buruk dari dia karena dia maksiat tanpa tahu, sementara saya tahu melanggar. Yo nek weruh wong kafir, sekarang dia kafir, belum tentu besok dia dalam keadaan kafir. Sementara sekarang saya Islam, belum tentu saya mati dalam keadaan Islam. Walaupun kita tetap nyuwun para Gusti Allah, mungkin tetap dijagi iman Islam kita untuk mugi akhir hayat kita. Amin Allahumma. Atau sering kalau atur ke ceritanya sing kita Riyadhus Shalihin, wong sing mateni 99 ngaten iki. Ari genepi dadi 100. Niku kitab sahih, hadis sahih dikatakan dia itu akhirnya mati dalam tobat kepada Allah, meninggal husnul khotimah. Padahal saat ceki urip ora tahu nglakoni keapian. Ya. Karena apa? Dia diampuni dosanya karena niat untuk bertobat. Pas perjalanan ajeng tobat niku mati nang tengah dalan. Dengan sebab itulah niat yang betul-betul dia diterima tobatnya oleh Allah dan dimasukkan ke dalam surga. Kosok wali kula nggih sering cerita wonten biyen rahib pendeta zaman sebelum Kanjeng Nabi jenenge Barsesa. Nanti bilang nggih. Nah, iso ahli ibadah, ahli taat atusan tahun. Cara saiki yo kiai lah ngoten. Yuk gara-gara napa saking kepinginnya terobsesi ibadahnya lebih giat lagi, nah setan itu menyerupai manusia datang. Setan iblis nyamar dadi manungsa ibadahi luwih mantep meneh tinimbang para siswa. Para siswa gumun, wah iki wong kok ibadahi ngungkuli aku ya kaya aku sepol-polan nih. Nah niki awal mula terjerumusnya bersiswa karena rasa ujub, rasa bangga diri. Ujub niku bangga karo awake dhewe. Wah aku nek aku ya ora mungkin ngene kali. Nek aku ya ora ngadeg iki bangunan nek aku. Masjid ae nek aku sing ra nyumbang ora ngadeg ae. Tekan saiki ora bakal iso apa? Iso kegiatan. Musola kayak nek ora aku ora iso. Nah ini jenenge ujub. Awal mula tergelincirnya seorang dari ujub. Bar sisa ngoten. Kayak ibadah terus menerus. Aku kok ora iso ngono ya. Nah, setan ini sebenarnya hanya ingin apa? Menjerumuskan. Bar sisa tertarik. Cara nang masjid, biar kan namanya di kuil. Kalau bahasanya teng kuil sampai yo nang masjid lah. Ibadah terus. Pak, sampai kok tak delok ibadah kok mantap temen, jos temen. Aku kayak ini kalah. Resepnya apa Pak? Dan awalnya karena dia ingin lebih dari dia. Wah, sakjane kula biasa mawon Pak. Wah, ora tak delok iki sampai tenan ibadah mantap tenan. Aku pengen sampai. Nah, niku ki gampang resepnya. Lah ini setan mulai mengelabui. Resepnya gampang. Resepnya niku kula mbiyen nggih sakjane ora sregep-sregep banget. Tapi gara-gara kula mbiyen maksiat. Yuk bar maksiat kula tobat. Bar tobat wah saya pong-pong nemen lagi ibadah sakniki kula. Berarti nek sampean kepengin ibadah luwih pong-pong meneh luwih top-topan luwih ya kudu maksiat riyen. Nggih, jare setan iki wong sing nyamar. Sampean kudu maksiat. Nek bermaksiat kok otomatis tobat, wah tambah semangat, tambah pol-polan ning ibadah. Oh iya, masuk akal. Wah, karena saya ora tau maksiat monoton ngene-ngene tok. Ya berarti yo kalau maksiat untuk perlu pisan katanya. Dari setan itu ngelabui. Wah, tapi berat kok nek ora diri. Nek aku ora tobat Allah, masih sing cilik-cilik mawon, rasa sing repot-repot. Sedelok pisan wis engko jenengan tobat, ibadah maneh, mesti otomatis wis semangat. Nek ra ngandel jajalan terus ya bisa jajal. Kira-kira saiki
Pak, maksiat apa ya sing kira-kira bisa tak lakoni ya dan mulai tertarik. Yuk cari sing wis ngene wae. Mateni wong wae po. Mateni wong. Wah, ojo. Repot urusane mateni wong. Urusane ku urusan karo wong pirang-pirang. Ora bojo malah ku ya melu mati ku. Harus dendam, ada yang orang yang tersinggung, ada keluarganya yang tidak terima. Repot lah, berat, membunuh itu berat, dosanya berat. Oh ya wes, ini zina. Nah, jadi ini kita tawarke oleh setan. Ini zina pak, jangan enteng gue, ya enak pisan. Polke. Aduh, zina, itu repot. Dosanya gede juga. Nanti seumpama pemain hamil, mas, malah ragendrot lah, orang sing ringan wae lah, apa lah, ya segini wae. Timbal ringan, kamu minum khamar, minuman keras, mabuk, wah ringan wi, oh cocok, nenggak pisan tok rasa kakean pisan tok, bu sampean baru tobat bareng-bareng karo aku, ibadah luwih fresh meneh, mantep meneh. Ya wis. Saiki aku terke yo golek ciu apa. Botol miring. Makan. Yes. Makan nang warung. Nang warung golek ciu. Mbak, jelas sing dodolan cewek ayu. Langsung. Mbak, ciune, Mbak. Piro wis tak gendul nek. Sak botol wis ndake siji yo jare iki sing kancane setan iki kok. Ndake engko wis tenan. Bare tobat, wah semangat itu. Lagi yo, tenan wis. Minumlah dia. Minum khamr, minum keras. Wis mulai ngopi sak teguk, dua teguk. Tek separuh gleleng pun. Gleleng. Wah, cewek ayu nih kita dodol. Cewek ayu jenenge wong mabuk kan hilang akale, ora waras pun. Mabuk ya ora waras, mergo akale hilang saat kala itu dia akalnya hilang. Makanya wong edan, wong mabuk niku termasuk orang yang udzur syar'i untuk sholat. Nek pas mabuk lho nggih, pas mabuk. Nek rampung mabuke tetep wajib sholat. Akhirnya mabuk wah. Tak sadar loh cewek tertarik nafsu tubruk cewek diperkosa. Perkosa semua cewek diperkosa tolong ngundang bojone teko teriak-teriak, suaminya datang karena ternyata bakul ini cewek itu bojo keluarga datang, suaminya orang terima wes gelut sing mabuk siji waras. Sing waras bela bojone niku, si mabuk karena dia mabuk perkosa. Akhirnya perang gelut, bacok-bacokan. Lah sing bojone niki mati ya akhirnya. Bacok, ketusuk, mati. Wis bar ngono, setelah ndak sadar gitu. Kok ini? Dia mabuk, dia zina, dia akhirnya anggapane ngombe iki dosa paling cilik, ternyata iso nglakoni 3 dosa besar. Akhirnya karena dia sudah seperti itu, wis putus asa, kolab. Akhirnya dalam riwayat dia bunuh diri. Dia bunuh diri karena orang sadar wis, loh aku iso mateni wong, kok iso zina, aku iso minuman keras, kok iso kok ngene iki aku. Nah, ini tidak sadar, padahal setan yang menjerumuskan. Hanya dia bunuh diri.
induk segala kejahatan. Mungkin Allah jauhkan kita dari narkoba, dari minuman keras, dan sak piturute pada diri kita, keluarga kita, anak-anak kita. Amin Allahumma barsiso. Jadi napa maknane? Kita jangan melihat sakniki diri kita. Kita nganggap kita ahli ibadah, kita ahli sholat, kita ahli zikir, kita ahli majelis. Yuk sing liyane ora tau melu majelisan, atau melu zikir, atau melu sholawat, ora tau ngaji alas. Allah ya wong, mesti matine su'ul khotimah. Ora kaya aku, jelas nek aku ki mesti selamat, mesti su'ul khotimah. Dereng mesti, Pak. Dereng mesti. Niku contone bar sesa. Ya sing sijine contone sing wong mau mateni wong 100. Diterima tobatnya oleh Allah karena dia niat yang betul, niat tobat. Terus ini jadilah di hadapan Allah sebagai sebaik-baik manusia, di hadapan diri kita sendiri sebagai seburuk-buruk manusia, dan di hadapan manusia sebagai orang yang pada umumnya. Maknane nggih nyerawungi wong, urip bersosialisasi umum lah ngoten nggih. Aja nyeleneh-nyeleneh ngoten lho. Umume wong napa nggih? Melu ngoten mawon. Aman kan wong paling melu kan paling aman. Paling selamat kan wong derek. Mboten wong iki gawe ngene iki gawe dhewe, nyeleneh dhewe. Nah, niku malah ora payu ngoten niku. Siji ora payu, si loro ya ora didel kali wong karena nyeleneh. Maka kata di sini wakun indanas rajulan minan nas. Jadilah orang yang seperti umumnya orang. Nah, ini pesan atau hikmah dari Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu ta'ala. Terus wal maqalah as-saniyata wal 'ishruna wa qila أوحى الله تعالى إلى عزيز النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا عزيز إذا أذنبت ذنبا صغيرا فلا تنظر إلى صغيره وانظر إلى من أذنبت له وإذا أصابك خير يسير فلا تنظر إلى صغاره وانظر إلى من رزقك وإذا أصابك بلية fala tashkuni ila khalqi kama la ashkuka ila malaikati idza sa'adat ilayya masawika. Maqalah as-saniyah wal 'ishrun, maqalah ingkang nomor 22. Kila dikatakan auhallahu ta'ala ila Uzair an-Nabi alaihi salatu wassalam. Dikatakan sebutkan nggih auhallahu ta'ala, Gusti Allah telah mewahyukan kepada Nabi Uzair. Wonten sing nabi-nabi Uzair. Nabi niki jumlahe kathah, Pak. Yang kita tahu itu sing wajib kita ngertos hanya 25 sing wajib. Tapi aslinya kathah. Nabi itu disebutkan jumlahnya ada 124.000. 144.000 nabi. Nah, Rasul jumlahnya ada 313. Niku sing muktamad yang resmi. Di jumlah nabi keseluruhan, nabi yang bukan Rasul niku 144.000. Nek Rasul niku 313. Nek nabi kan durung mesti Rasul, tapi nek Rasul wis mesti nabi kan ngoten. Nah, 144.000 termasuk jenenge wonten Nabi Uzair. Dan Nabi Nuh ada, Nabi Khidir, Nabi Uzair, Nabi Syith, dan lain sebagainya. Nah, dari sedaya Nabi dan Rasul pungkasan atau penutup para Nabi atau Khatamul Anbiya, yaitu Nabi kita Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi nek seumpami onten yang ngaku-ngaku sebagai Nabi zaman saat niki, niku dihukumi dengan murtad, keluar dari Islam. Bahkan sebagian ulama mengatakan halal darahnya, pateni kena ngono iki. Halal masyarakat nang ngaku nabi sembelih kena. Mergo keluar dari Islam karena dia sudah tidak meyakini Nabi Muhammad sebagai nabi terakhir. Ono biyen Nabi sapa kenang? Hah?
bakul bakmi ya. Mau sadek, kayaknya di Jember Pak. Jember apa ganti kayak gini? Mau Probolinggo malah. Pokoknya Jawa Timuran kayak sini ngoten sing ngaku-ngaku. Yuk ngendi mbiyen sing mantan petinju kae yang Malang, sing ben pemain bulu tangkis apa ngaku nabi. Nah niku ngaku-ngaku nabi kan ben nggih pun nonton Musailamah Al-Kadzab niku zaman Kanjeng Nabi pun nonton Musailamah Al-Kadzab sang pendusta niku nabi tandingan, nabi kawi lah. Kawi bu nomor pinten wis. Nah niku ket biyen nonton. Ya sing terakhir biyen kan nonton nek jenengan kemutan nonton ora kur nabi Indonesia niki, malaikat ya nonton. Malaikat Jibril ya. Sinten biyen? Lia Eden. Lia Eden. Gitu, wong wedok to niku. Go klambi wae peri putih-putih ngono. Jamaah yo ngono to. Angdene ya akeh kan jamaah. Wong wis keblinger, jamaah lho keblinger. Kok iso-isone wong melu kok ngono kuwi kan. Dadi Indonesia niku subur. Nggih ngoten-ngoten niku. Ngaku nabi kathah, ngaku malaikat nggih wonten. Sing gurono ngaku pangeran mungkin. Sing guru ngono. Yo yae sok ben nonton yae. Jadi Juk Lia Eden kan beberapa tahun yang lalu kan niku akhirnya ketangkep polisi. Jadi polisi Indonesia luar biasa. Soalnya kalau malaikat Jibril loh dicekel. Orang kon nyekel koruptor, malaikat cekel. Lia Eden niku. Yes. Koruptor malah bebas, malaikat cekel lah. Nah, cara malaikat cekel nuzulul Quran ya apa? Lailatul Qadar prai. Bahkan malaikat Jibril tanazzalul malaikatu warruhu fiha. Ruh sinten? Ruhul Qudus itu malaikat Jibril. Nah, kecekel Lailatul Qadar prai. Hebatnya polisi Indonesia niku Pak. Iso nyekel malaikat. Jadi suatu ketika Allah mewahyukan kepada malaikat Nabi Uzair. Faqala ya Uzair, wahai Uzair katanya, idza aznaba dzamban saghiran fala tanzur ila sughrihi wanzur ila man aznabta lahu. Ya Nabi Uzair, jika kamu melakukan satu dosa kecil, jangan lihat kamu terhadap kecilnya dosa, tapi lihatlah kepada siapa kamu telah berbuat dosa. Oh, dan ojo ngremehke dosa cilik, Pak. Karena kita niku nek ngremehke dosa cilik, sami mawon kita ngremehke kepada siapa kita berbuat dosa. Betul kan? Kita dosa nek gawe dosa berarti dosa kali sinten? Melanggar perintah sinten? Gusti Allah. Maka kata Allah wahyukan, ya Uzair, janganlah kamu lihat kecilnya dosa, tapi lihatlah kepada siapa kamu berbuat dosa. Ngoten. Ojo delok sing mbok lakoni, tapi delok kepada siapa kamu nglakoni itu. Misalnya ada anak pada orang tua saja, banteng dalam Al-Quran, wala taqul lahuma uff. Jangan kamu katakan uffin, atau menghardik kepada orang tua, membentak pada orang tua. Jangan lihat kecilnya, tapi melihat kepada siapa kamu melakukan itu. Sing marang itu sone gede, dudu ngomong ai atau ngomong apa? Atau ngomong menghardik atau membentak, bukan. Tapi yang membuat dosa napa uqul walidain, dosa durhaka karena kamu berbuat itu kepada orang tua. Ngoten lho. Sanes yo masalah napa ai sanes. Tapi karena kepada siapa kita melakukan itu? Pada orang tua. Kenapa malah kok marah Gusti Allah? Mana Gusti Allah wahyukan kepada Nabi Uzair, jangan melihat kepada kecilnya dosa, tapi lihatlah kepada siapa kamu berbuat dosa. Apa izin pada sing telah menciptakan kita, kepada zat yang telah membuat kita, menghidupi kita. Apa izin? Kita berbuat dosa, apakah kamu tidak malu sementara kamu makan setiap hari dari rizki yang diberikan olehnya? Makanya
wong sing ra tau nglakoni dosa karena wong sing izin marang sinten marang Gusti Allah. Bendina diapii, bendina diapii karo Gusti Allah, kita kok berani-beraninya maksiat. Niku nek wong sing ra tau nglakoni dosa atau jarang maksiat karena dia berpikirnya panjang, akale waras. Mane wong nglakoni maksiat niku saat itu dia sedang tidak waras. Dia memakan rezekinya Allah, tapi setiap hari dia bermaksiat kepada Allah. Bukan masalah maksiat, tapi masalah kepada siapa kita maksiat. Terus wa idza asabaka khairan, idza asabaka khairun yasirun fala tanzur ila sugri wanzur ila man razaqaka. Kosowalipun jika menimpa kamu atau kamu mendapatkan sebuah kebaikan yang sedikit menurut kamu, jangan lihat wala tanzur ila sugri, jangan lihat kepada kecilnya itu nikmat, tapi lihatlah kepada siapa yang telah memberi kamu nikmatnya. Delok fa'ilnya, sing ngekek iki sapa, aja delok nikmate. Karena pemberian sang pecinta kepada orang yang dicintai itu adalah kasih sayang. Niku adalah istimewa. Ana wong nggih, ana wong cah nom ngoten niku duwe gendaan. Cewek saiki misalnya cewek calone lah ngoten, calon bojone napa-napa cek seneng-senenge kan, cek seneng-senenge jatuh cinta, pokoknya cinta buta lah ngoten. Niku dijiwit karo ceweke, kira-kira ngamuk napa mboten? Apa malah seneng? Mas Bolong. Jiwit meneh lah. Jiwit meneh lah sing suwi ngoten. Wah, kurang krasa. Kenapa seperti itu? Bukan masalah jiwitane, tapi sapa sing jiwit. Ngoten lho manane. Jajal jiwit wong tuane. Ngamuk-ngamuk sampean. Dan niku maknanya. Jadi wonten meneh niku wau. Manten anyar biyen kan cek seneng-senenge Mas Ulung. Cek seneng-senenge wis dikeplak, seneng. Manut. Ciwit manut, keplak manut iki seneng si anyar. Manten anyar cek seneng-senenge. Kei apa galundeng siji ya diwet-wet. Simpen-simpen, wah iki saka kekasih. Kayak permen siji wah disimpen-simpen diwet-wet ya kanggo bul. Disimpen-simpen wah saiki permen dimut wah disisai meneh dimut sesuk maneh. Karena bukan melihat nilai permennya, tapi melihat siapa yang memberi permen ini. Nah, ngoten. Dan nek kita bisa seperti itu pada Gusti Allah, maka kita akan selalu merasa hidup nikmat. Karena kita setiap mendapat rezeki bukan dari sedikitnya atau banyaknya, tapi kepada sapa sing ngekei kan ada. Ora delok nilainya, tapi siapa yang memberi. Kados kula misalnya riyen diparingi kali guru kula. Paringi pakaian, atau sarung bekas guru kula. Ya, niki tak wet-wet tak simpen-simpen. Bukan masalah sarung bekas, tapi masalahin apa? Siapa yang memberi? Wet-wet malah sebagian gue jimat barang itu, gue jimat. Wah, di wet-wet aja sampai ke tangan orang lain kan, di wet-wet simpen-simpen, dikeloni barang. Jimat berkah kan ada. Dudu masalah ala kur sarung bekas orang masalah bekas ini tuku dhewe sing luwih larang ya iso kan. Yang baru pun beli 3-4 bisa ibaratnya. Tapi sanes sarunge, sanes kopiahe, sanes agemane yang dilihat, tapi melihat siapa yang memberi. Nah, kita akan merasa punya ta'alluq, punya hubungan. Juga nek kita angsal rezeki, harus silo sak menit tok yo.
Aja ndelok sakmenene tok tapi ndelok sapa sing maringi. Ngoten. Nek kita pun saged ngoten, aman tok uripe panjenengan. Uripe tak jamin anti galau. Nggih, masalah. Anti susah, anti galau, anti mumet, anti ruwet. Adem ayem tentrem tok, guyang-guyu tok. Karena apa? Karena semua yang datang kepada kita itu adalah dari zat yang mencintai kita, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Penak tok wis arep kei musibah ya alhamdulillah, kei rezeki tambah alhamdulillah, kan ngoten. Iku konsep urip asline ngoten asline. Tapi yo kadang dereng saged kados mekaten. Ki nek seneng nek pas oleh nikmat sing akeh ngoten tok, nek sing anggapane sithik apa musibah ya waduh iki. Bersulo kok ngene nemen yo ngoten. Tapi karena yang kita lihat objeknya bukan subjeknya, bukan fa'ilnya tapi maf'ulnya. Sing kita tingali wujude. Tapi dudu ningali sapa sing maringi niku wau. Betul juga tatkala kita dapat musibah, aduh musibah kok berat temen urip kok nes temen kayane ora tau seneng-seneng aku urip mah niku. Naudzubillah ngomong atus ngoten. Jangan lihat musibahnya tapi lihat siapa yang sing jiwit niku wae lho. Delok sing jiwit sapa aja rasakno jiwitane tapi delok sapa sing jiwit. Sing jiwit sinten Gusti Allah. Lah kadang kita niku dikei musibah supados napa? Supados kita ndangak marang Gusti Allah. Melihat kepada Allah supaya kita munajat. Sering kula contohke wonten tukang kuli bangunan. Di bangunan mesti nyambut gawe nang isor iki gawe apartemen. Berapa lantai ngoten, berapa puluh lantai. Nyambut gawe diundang karo kancane nang dhuwur, loteng paling dhuwur. Diundang, ora krungu. Wah, bengok-bengok sekondol, ora krungu. Wah, semati ngomong tolong-tolong belum tetep ora krungu. Men noleh bicarane tak bandem krekil. Ora mesti noleh. Bandem saking dhuwur krekil klotak kena ndase. Tak. Waduh, sialan sapa ki? Wah. Hei. Timbone coba. Baru mudeng. Jadi napa men ndangak, men mudeng biar dia mau ngobrol, mau berbicara, memahami maksudnya harus terkadang diberi niku wae krekil, klotak sirahe ngoten lho. Loro kei musibah, karepe men apa? Ngoten manane. Jadi tidak semuanya musibah itu jelek. Ya sini ora jelek, wong sing kei Gusti Allah kok. Makanya tidak ada hidup kita itu aslinya jelek, enggak ada. Musibah nggih saka Gusti Allah, nikmat nggih ke Gusti Allah. Tinggal kita pripun nyikapine. Nah, kepane kita nek musibah kok menes temen ora ngenes. Karena niku yang memberikan Allah, tetap boten ngenes. Niku cara Allah mencintai kita seperti itu. Mungkin tetap kita istiqomah ngripun ibadah marang Gusti Allah sehingga kita mendapat derajat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Wa idza asabaka baliyatun fala tashkuni ila khalqi kama la ashkuka ila malaikati idza sa'idat ilayya masawika. Begitu juga jika kamu tertimpa musibah atau bencana, kata Allah, fala tashkuni ila khalqi, jangan kamu adukan aku kepada makhlukku. Jadi nek ngendikan Gusti Allah, ya Uzair, jika kamu dapat musibah, jangan kamu adukan saya kepada makhluk saya. Seperti halnya saya tidak pernah mengadukan kesalahan-kesalahanmu kepada para malaikatku. Tatkala malaikat itu menyodorkan amalan burukmu ke hadapanku. Jadi nek oleh musibah kan Gusti Allah ojo sambat marang makhluk, ojo sambat marang menungso. Seperti halnya kata Allah, saya tidak pernah nyambatke masalahmu kepada malaikatku. Malaikat juga berdinten laporan pada Gusti Allah. Malaikat hafadoh,
Oleh hamba niku malaikat sing gawe nulis nyatet amalan kita setiap harinya niku bentinten sowan marang Gusti Allah diperlihatkan. Gusti Allah ya ora tau nyambatke dhewe. Gitu loh nyun sapa iki? Sapa ngene iki amalane dina iki? Wah, ora genah iki sapaan. Gusti Allah mboten nate ngoten. Seperti halnya aku kata Allah tidak pernah mempermasalahkan semua catatanmu yang dihadapan kepadaku, janganlah kamu mengadukanku kepada makhlukku kata Allah. Jadi nek sira ana masalah, ana musibah kata Allah, jangan kamu mengadu kepada makhluknya Allah. Ojo madu karang menungso ngoten lho. Ojo sambat kali menungso. Wong sing disambati niku ya wong tukang sambat, tukang sambat tuh sambati ruwet. Ngoten, wong ruwet disambati kali wong ruwet dadine tambah ruwet. Nggih, ruwet kuadrat. RWT. Nah niku masalahe king nopo kita tambah ruwet mergo ngadune kalih wong sing ahli ruwet. Yes. Ngadu marang Gusti Allah. Gusti Allah riyen. Kita urut-urut masalah Gusti Allah. Cari Gusti Allah di dalam sholat kita, dalam Quran kita, dalam tahajud kita, dalam sholawat kita, dalam zikir kita. Cari di situ. Nek wis ngoten mungkin mesti wonten petunjuk. Wah, enak is njaluk solusi. Njuk sowan, kadang biasanya teng kiai ulama. Niki bahasane sanes sambat tapi nyuwun wasilah solusi pripun niki kiai, nyuwun pripun niki saene ngoten kula gadah masalah ngoten iku jenenge dari solusi. Tapi sebelumnya kita telah adukan kepada Allah. Ora tau ngadu marang Gusti Allah, ngadu marang wong kan repot itu. Jadi Gusti Allah riyen nanti setelah itu Allah akan memberi jalan. Jadi intine Gusti Allah riyen. Aja menungso riyen. Menungso wis mari nambah ruwet nggih. Menungso niki padha ruwete. Ruwet tambah ruwet wis. Ruwet kuadrat. Ora rampung-rampung malah urusane gitu. Jadi intinya kalau kita dapat baliyah atau dapat musibah dari Allah bentuk apapun mengadulah pertama kepada Allah. Riyen pun cari Allah dalam sholat kita, cari Allah dalam Quran kita, tahajud kita, zikir kita, sholawat kita, wis golek ketenangan teng mriku ngoten. Golek ketenangan. Ketenangan kan macam-macam. Ono sing tenange ziarah gitu. Ziarah kubur, ono sing tenange zikir, ono sing tenange maca Quran, ono sing tenange nek bar sedekah, tenang ngoten. Ya macam-macam lah. Sing penting ojo golek tenangan dengan maksiat. Aku nek bar ngombe tenang ya. Ora tenang ya, gleleng. Ngoten nggih, maksudnya cari ketenangan, cari Allah dimanapun yang kita merasa nyaman. Sing penting sanes maksiat. Pun, ngoten nggih. Insyaallah berkata niku wasiat Nabi Gusti Allah kepada Nabiullah Uzair. Bahwasanya jangan kamu melihat kecilnya dosa, lihatlah kepada kamu lihatlah kepada siapa kamu berdosa. Jangan lihat kepada sedikitnya nikmat, tapi lihatlah siapa yang memberi nikmat. Dan janganlah kamu mengadukan Allah kepada makhluknya. Ojo pisan-pisan sambat kepada makhluk riyen sebelum sambat marang Gusti Allah. Insyaallah nek pun sambat kali Gusti Allah, Allah berikan kemudahan jalan keluar bagi kita. Wis ora mungkin nek ora dikai jalan keluar, mustahil. Mustahil wong Gusti Allah ngurusi sak alam semesta niku nggih diatasi dewi, diawaki dewi. Makane Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Qayyum niku maknane apa? Yang berdiri sendiri, yang ngurusi apa-apa ni dewi tanpa bantuan siapapun daripada makhluknya. Ngurusi wong ora wong, sak makhluk sekabehane sak jagat. Ora kur sak donya nggih, sak jagat, sak alam semesta, sak teng langit, teng bumi, teng pundi mawon. Napa meneh kok ngurusi urusane dewi wong siji ala kecil. Yes. Jadi tidak ada mustahil bagi Allah untuk menyelesaikan masalah kita. Kur masalah dewi kur ora tau gelem sambat marang Gusti Allah. Judulnya ngoten itu nggih. Karena kita sering sambat Gusti Allah nggih. Kalau Kanjeng Nabi kan ada masalah pertama Gusti Allah riyen, sambati Gusti Allah riyen. Setelah itu datang terus solusi dari Allah.
Dan mugi-mugi saged pencerahan bagi kita sehingga kita tetap punya hubungan kepada Allah Subhanahu wa taala, punya hubungan ketaatan para Gusti Allah, sehingga sedaya insyaallah urusan-urusan kita akan dibereskan oleh Allah, akan diberikan jalan keluar oleh Allah, dan insyaallah kita hidup tenang, hidup nyaman, hidup makmur, hidup tentram, insyaallah pejah husnul khotimah. Amin ya rabbal alamin. Makaten ingkang saged tuturaken insyaallah minggu depan kita ngaji Bulughul Maram nggih. Tadi sampun saudas dalu. Allah minggu depan kita rasakan ketika Bulughul Maram. Makaten ingkang saged tuturaken nyuwun kekurangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa penutup kita terakan Habib Muhammad Najib. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuwaffi ni'amahu kafi majidah ya rabbana kal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhil karim wa sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma qulna wal muslimin min syaqwati al sa'adah wa min naril jannah wa min adzabil rahmah wa min dhunubil maghfirah wa min isaati ila lisan wa min khawfi ila aman wa min faqri ila ghina wa min tudil ila isri wa min hajri karamah wa min dhikri aslan wa min syarri al-hayr wa min usri ila yusri wa min idbari ila ikbar wa min syaqam ila syah wa min syukhti ila rida wa min ghaflati ila ibadah wa min fatrati ila ijtihad wa min khitmati ila taufiq wa min bid'ati ila sunnah wa min jari ila adl. Allahumma a'inna ladina bid dunya wa 'ala dunya bit taqwa wa 'ala taqwa bil amal wa 'ala amal bit taufiq wa 'ala jami' dhalika al-rudrikal muti ila bidikal muni ila jannatil mashkhub bi dhalika bin nadr wajhil karim. Ya Allah ya Rabbah ya Wata ya Akramul Akramin ya Rahman ya Rahim ya Dzal Jalali wal Ikram ya Dzal Mawahibil Idham. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal qayyum wa atubu ilaih. Allahumma as'aluka taufiqa lima bika minal a'mal wa as'aluka tawakkuli 'alaika wa husnal tadni wa la ta'mal siwak ilahi ya latif ya razak ya wadud ya qawi ya matin. As'aluka ta'allumaka wa syukran wa samilan mulatin wa rizqan wa syan hani ammar ya wasinan tawila wa amalan sholihan fil imani wal yakin wa mulazamata bil haqqi wad din wa iza wa sarafa ya baqaw ya ta'bud ya subuh takabbur wa ala watu wa fasad innaka samin qarib wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahil asrarul fatihah. Amin. Turun aturaken